Kumnu perlag bero sashi senpan ngapdiang subhai phi syakanika channel jonga khasi terka. Tamenta sing nginya shed no du niuki kubapang barupa singam ha. Kani kade ka sini ka bani steng pela berkani ka umpnyang ru steng pela. Te deban king shwa kumne hadu pakandala long bha kandala khle bha mo. Ang ni pade nga don kanika kai kepala i bha em te don memkwa ban bam ru haying te ka susa kum tu te kani nga shed lang baduni hi pen nga la khem kum ni da fi don tu ki kai bajam em jude ban brand da fi shed kum ni uki ubes bha bang ru bang bha te kani nga la dep khem kum ni adem nang tapade ne thep na hakatu ka shini bangila adep khle te sa khle biang kum ni hi hadu bakandala long bha hangni pade nga adu ata mo mdi u suji mdi u maida ai lang padu baking powder shi shamai ai baking soda shi khmu shamai bat kamlu steng shamai te uni ata pade nga ai spela steng te ngin sa khle deban khle kum ni mo deban ai round kum tu tala dam tu pade na padeng deban ot kum ni deban ai bi kum ni pen fi deban nang ban khle ru hinre da phim nang ban khle da phi khle fus pala dam kanum spongy te sa le kum ba batai mo ngalai lang utu vanilla essence shi teng shamai te sa khle bha te da phisngo kampat long bha te deban ice ka dudru khindian nga ice ting pela tambang ai khindian ndiat shwa deban khle sin khle mo namar bakanda terkhong ru kam besra te sa pe bha kum nu kala long kum ni beda kala long kum ni long kala piang te kanika tri ngala de pin khre te mentang in thap no katu ka better ka bangila de pin khre te ngim de ben pendap palat hadu halor mo namar ba kan saphu pet kumba batai de ben penduna khendian te kaningan shadha ka awan shis pan repo degree khatsan ar 4 minute ka ni de ben tap kum ni mo te kaningan shnoi kani te menta pade ngan pen I kum no ban shadha ka karai mo te kanika bol phira pen pendan kam da kanu ka pugul ru Anjpni kan ki pam kwa ban shed haka wan ne ki pam dan awan rumo kumnu ban shed kani ka karai ngal adep nklu shwash 4 minute pe kani te ngan bu katuka tifin ka bangal adep pendap mo satap pada kani ru ngi deban ai high medium kum tu hi deban antad hi mo mdi bakan ing palat shapo pe kani ka banga shed haka awan kala long pe du pho bha pe ubes bha pe kani pade ka bangi shed haka karai pikalong kumju hi tambalong nalor am kamda long brown palat hi pet ka pher hi ka bangi shed ka awan badha ka karai te kani ru kala long te nga thara philai yo jimun to hi mo parlang khublish bun ba philai pe ye kani ka video sngob ha like subscribe but share